Blian eile hart, Oireachtas eile hart, Oireachtas gon sco. Tá na hÉireachtas ar fád ag Canada a fást agus a Ferbert agus a gairí níos dúchasaí tá blas Canada i tíocht ar Oireachtas Canada inis. Bhí an slua mór dín óga ón gantar ó cheantar Napaní, linn im léana, a canna óró sé de bheitháile, Mhuileamar, agus órán eile trí réige tá creidúint iontal gal gona malt gona múnsaí tá acab. Gona scalaní saoir agus na campí saoir bhín ar siúil gona páistí seo. Páistí nar heas cais in éireann i riamh, well nar heas cais in éireann fós ach a bhaidán cinnte amachchan seo. Páistí go dánig agus tuismitheoirí agus go tean tuismitheoirí thar na mblianta. Agus go bhfuil cultúr, agus éireacht, agus órán, agus damhsa, agus na halína tradiisiúnta ar fád rá bhúnaróp in seo. Chanig mit páistí óga ar a mórán, a damhsa, díana na damhsa sete, díana na damhsa ar a seanos, agus is agacha, agus is beidir cúis nárabeg dún héin ar bhealach hir Somália nach bhfuil muide a cathú an chailtúr i meastín óga mar tá an seo i Canada.